Agsagana ka no asino ka man nga agtatakaw. Kundi maskara ka pa'y jaske ka. Saan mo amamaysaan ni Kapitana Orlanda de Magipa? Adaytan, tiloko. Sige, umasidag ka pa'y. Ay, babanak kita, oy! Sino nilang silukan yak? Hindi nag-ibitin na mabalinswaek! Mga siyaw! Torkuato balingbeng! Sikat agtatakaw! Kapitana, my loves, my ex-love, ay, sana nagkakakaw, kadwa na, body nak, sana ya, ex-lover nak, Sumarjan ka, labed! Dita ka ng aking gain ton bigat! Huda! Kapitana Orang! Ina ti barangay, istrikta iti panagkita ti kaadwan. Na formal, ngem nakasagana amang irupir iti kalintigan na apag sayaatan ti kaadwan. Naidumduma ti galad na apag butbut ngan dagiti mangkon kontraken kuana. Limandok ti imana kadagiti tao a papaanawa. Ngem, nalukneng met ti panagpuspuso na kadagiti tao a makasapol iti saranay na. Kapitana Orang! Manipod iti pluma ni Jovi Dupais, ken iti direksyon ni Perry Claro. Musika, JR. Pinartua ti Lady Elle Productions para iti Lady Elle Channel. Kapitana Orang! Naimbag nga oras yu amin gagayem. Isagot mi kada kayo ti paggibusan ti makalawas a pakasaritaan a napaulwan. Rupat Kuarta! Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Imbagang nga itulod na kay Jay Balaymi. Apay nga inyigdak ditoy. Kaya't kung nga rod, di makiay-ayam kin ka. Ha? Ala, dumsag kan. Manjak nga rod, kaya't konti agawid. Dumsag ka, wano? Ibitin ka pa balinsuan. Ha? Saan? Naguyong kagayam. Ala, rod, dumsag ka. No di mo kaya't nga ibitin ka iti pabalinsuat kat umay nakaalaan jay man libro. Nalanak matanti man ribrong. Ayan na, ti man libro. Sika! Anya? Manibrong ka! Hoy! Man libro nga. Iso, dumsaan ka niti kutsay. No di mo kaya't nga ayabat dagitay kakadwa ka man libro. Napanangatan ni Junior ko. Sapay nasip ngeten. Wen nga raw, nasip ngeten. No apay mo't nga minapimanaw ije balay Wen nga raw, pimanaw. Jaklakit di mapakawan ti bagik no dadaka sa mapasamak ije anak kau. Wen nga raw, at dadakes anapasamak ije anak mo.
Oh, na ikaw. Apay nga agsiko ka ngay. Kasanaw, kas lamangin insulto ka. Tunggal ibagak, adalat ta ibagam. Talaga, mate, nga dadakas pasamak tamapukpukaw ni JR. Gapaw matlaan kang ka. Dagulit ka mo't pipitaw. Nagsuri ak lang arudan. Apay, mamin ano ayat isuri? Ay, awan di may tulong day ta sorem. Pipitaw. Agturong tamot ijay daan abalay ni best friend Serapin nga adda ijay Hawaii. At dalang ijay Hawaii, best friend ma'am. Rupat Kuarta kala talaga. Talaga mo't best friend ko ni Serapin. Kanayon nak iday apautangan. Sana kasi tikab abay ko ita nga adda amin bayad itid na kanyak. Kundi baknang ngam makilamlamot malaang y anak na. Ay, Nay. Apay ngayon sardeng mo matantilugan, pipitaw? dumsagan. Ha? Dini. Adayutan ni Jay Sintro, pipitaw. Nasipngetan. Apay ngaya pa di sagan nak. Gaputay mo tak a best friend mo. Kan makilamlamot lang ni Junior ko. Kababain mo't kan ka, turquoise. Ala, dumsagan. Ay, saan, best friend, tol? Saan ka nga imot? Nasingpot ka. Kay kayat ka a best friend, tol ko. I love you, best friend, tol. Sige man nga raw. Agkam day ta sikam, nusan ka nga agol ulbaw. Ha? Kasano ngay nga agkaktisikok? Si kamay. Si kamamay, ti mga agak-itisiko? No di matukol tatakyag mo? May salang ti kayat asawon day ta turquoise. Ulbod ka. Ha? Ala, dumsag ka na. Ay, manjak! Ha? Anya ti kayat asawon day ka nalboong. Diyak ka mo Apay asak ti pagdamagam. Kag panatalayang mayat nga data di tao. Kasla nagtawd ijay daan abalay. Ay sus, sapay adda ijay ni Gambol. Sino agambal? Jay friend ko, ang mga abang ijay balay ni best friend si Rapin. Impabang ko ngaming kahit. Intulok mo nga danangabang adi mo am-amaw. Kuarta na itanay. Ay, Rupat Kuarta kala talaga, turquoise. Rupat kwarta kala rupat kwarta. Naglawag met ator kwato. Tirupak. Saan a kwarta? Makaamo kay tibiyag mo. Ay, sa balit agparparik na kanyak. Mapanak iti daan na balay. Umayak met, best friend tol. Kaduan ka ititinga. Ti sumay sayang sang abala. Anya sumay sayong sang? Apay, gubat? Anyat amom ngay, no addarum swa agubat. Malangarudan. Mapantan, best friend taul. Best friend tol forever? One, best friend taul forever. Okay, let's go! Apay nagpaputok ka. Kuna ngamin no kabosor ti dimtang bus gambol. Palpak ka man ako na. Kasana no adda tinakangag iti kanal buong. Ay kat agtataray tayon amos. Pumanaw tayon ditoy. Tinapis na kamot ng boss. Gapaw takanayon ka palpak. Ala nyo amin ang dagiti paltog ngayon lumang tayo dito'y dana balay tapumanaw tayon. Papanan tayo nga bus gambol. Ay ket, hindi pagturungan tayo Ay,
Lang nga, Jay, ubeng kadwak ang meditoy. At dala ang dito'y likod na kita ya. Ni, nakitak na imaday, boss. Eh! Boss, tinabislak manin. Nakita mo kaya mga imadaya, yung di mo palinabdan. Kunak ngamin no apo kong, boss. Na, hanggat pagkit kita mo kanyak, laklak ayudan, tada na po ko. Naibaga mo, boss eh. Kaya't mo sakit di nga agkanto'y paltog ko Ni, saan, boss? Kun kunak lang, dayay. Bagets ka pa'y lang gayang. Agrup-rupo ka lang, 25. Boss, 20. Boss Gambol. Very good. Ikan kanto iti bonus mo 25. Daddy Pogs, ayan bud. Umainak alaan ditoy. Huli ka! Ibatan na! Ipulong ka kan ni Daddy Pogs ko! Adula amin dahi ta adda di pogs mo. Awana, di makakita ka. Tay surot kay ti papala. Dakkel ti pakiranu dakkel ka. No ilako ka. Ha? Saan? Dinak ilaklako! Iso nga ro, di nala ka. Tay lako ka. La. May ka! Waldaw, umawag kayo iti police. Dakasan ti mapaspasamak dito'y daan na balay. Bye. Ay, adda nakabantay iti gate. Iso akapilitan nga umuli aklaangan di tabakaod. Tapno makastril kak iti inaladan. Amangan no anyakit di mo ti mapaspasamak ije nagikis itay nga ubeng. Aday ta. Nakastrug akon iti inaladan tidaan abalay. Saan arumbeng agtaktakak? Amang ano ni J.R. kit di mo't janangag ko itay anagik case. Hoy! Asino dada? Nakaturugan ti lukaw. Apaman anatirwan ti tuturugan na. Nausar ko manan ti basit nga istek nga armas kao. Aginaya dak asumrek iti daan abalay. Ha? Turquoise, diyak lakit nagbigdaw ta. Ikis ni Junior ko dayjay. Hoy! Pipitaw! Ang subli ka ditaw! Masapol ang makitak ni Junior kaw. Hindi na ko ning kaskaso. Ayan ti kaya ta sa unday tao. Nigambol ka day tinangalak ni Junior? Patandang! Ayan ti anak kaw. Ada nang tinggal ka ni Pipitaw. At awanan ba eh? Ada dos por dos iti asinag tibakaw. At ure ka man. Atay ka. Nasipngat dito yan ikaw. Kan nangisik ti badaw. Iso asaan dak amakita.
best friend tol, agyaman ak unay kan ka, tinulungan na ka. Amanos tan, best friend, tol. Unan, amanustan, masapol ang makitak ni Junior ka. Sumragak di tadaan na balay. Mabit lang. Kasano no adda paltog ti adda dita. Makamuditan, basta makitak ni Junior ka. Awanin ti bibiyang ko nga ora at ti paltog da. Best friend, tol. Kaya ko pa iti nakamulagat ang mabigatan. Agbati ka lang dito, no, di mo kaya't ti sumurot kanyak di taunag. Ay, manyak. Nagsipngat. Umayak, best friend, tol. Duwata asumrek dita daan abalay. Adda pa'y agturong ditoy. Sige. O masideg ka pa'y. De armas pa'y. Dagitoy at tao. Talaga adda ka isti panggap da dito'y barangay surut-surot. Masapulak jay nagikis itay nga ubeng. Amang ano maipanaw damutan. Ay, narigatan. Pasensya kan, no binusalan ka, Wan. Ikis kan tumag namin ngay kes. Sorotan ta dagiti rin waran nakakadwak. Kumay ka, magnatay tilikudan. Ang mga nukilat na dasumang patakabusor, ket masalaw ta no magnatay ti sano ti balay. Hindi ka nagkuladol. Tawag tubad na ti maramidam. Kumay ka, Bagkatin kalayan, tapno jak mabanog ang mga igoy-goyon kan ka. Tol, itay pa'y ngagpalpaliiw ta dito'y likudan ti balay. Pumanaw talaangan, ang mga nagbidot kamot iti atap, nga adda dito'y ni JR. Pumanaw ka, siksika. Hindi Junior ko dyan ba ti lalaki? Ni Gambol na JR. Na, ti awanan ba en? Hay! Ibatam ni Junior ka! Hey! Iyo kantan ti masidag kanya! Ludi kayat at tumayab ti tatayaban niya! Tol, impaturong na kadatan ti paltog na. Ay, pipitaw. Diyak pa'y kayat ti matay. Ang talna ka man, Turquoise. Saan ta ba yung matal? Palubosam ti anak ka! Di mo busalan na kasta! Saan ang makaang si Tiusto na itanak ka? Kakasin ni Junior ka! Saan kayo garot amak ibiyang? Nudiyo kaya't abaltugan kayo kang padpada! Ha? Anya! Jaski ka, Gambol! Nagtalag kang ka, anang ipaabang iti balay ti gayim ka! Ang managdakdakas ka magayam! Ha! Rupat Kuarta kamatlaeng! Hita kayaw! Saan? Di mo ipanaw na anak ka! JR!
Tetal ti ko check. Badam ti anak kau! Dagiti awanan bain. Sumursurot dalatakan niya. Ibatam ti ubeng! Kapitana, da ka dito. Kunat tumat nga may naman nagdakdakis ka. Gargaraw kan pa nagkitkitak pa'y laang kan kakat madlawan nga danang isit apanggap mo iti kaadam dito'y barangay may. Hindi ka makibiyang ditoy, no di mo kaya't aday ito nga ubeng ti mataksan. Agandad ka, Kapitana! Ibatam ti ubeng no di mo kaya't nga dadakis ang mapasamak. Takrot! Saan nakatakrot? Saan ka kabuteng? Takrot ka! Iso nga ron nga dapaltugmaw, tatakrot ka. Ibatam ti paltugmaw, ta agranget ta, amano-manaw. Karkaritan na kaday. Babae ka lang, awan bayal mo kanyak. Aday ta, inibata akong ti paltugkaw. Adan iti daga. Nasayaat, launay. Nalakakalagayam ang malilaw, Kapitana. Kapitana! Adabay mo sa paltog na! Aganan ka, Kapitana! Ay! Kapitana! Di mo ilak! Di nakilak di tayo stiknagam mo! Ang mga namatokol tita kiyag ka! Nagpaspas ka nga garaw! Talaga ang matukol ti takyag mo. Gulagul ka. Kapitana! Awanan ka iti bae. Di mo ilak! Di... Nalaing iti martial arts ni Kapitana tapno amo. Di mo pitikan! Di lapayag ka! Nalaala, husto daytan. Makaamon dagiti pulis iti dayto at tao. Ha? Sakbay nga alaan da ka dagiti pulis. Ibalis ko pa iti panang busal mo iti anak kau. Ibalis ko ba? Di pa nangalilaw mo kanya. Ay sir, makaamo kayo niti dayta tao. Agyaman kami kada kayo, Kapitana. Agyaman ak iti sa sangpit yu sir. Iti dayjay apanda. Adda kakadwa dayta tao ijay. Okay, man. Search the area. Anak ko, mabitlang wine, tay katot ni busal mo. Ay, nanak ko, agyaman ak ta nakita kan. Daddy po! Permiadanag ni Daddy Pogs, kapoy di pa nagpukaw mo. Sorry, Daddy Pogs. Sorry mo't anak ko Sorry talaga ka dagiti nagkurangaken ka. Isapin manaw ka. Sorry ta na baybayan ka JR. Biyag ko. Sorry anak ko. Gusto matan mailuyo sa atin ka na kayong agama. Ay na, agyaman nak. Tawan ti dakas anapasamak ken ka anak ko. Pinagdandanag na kami iti husto. Sorry, Mommy. Lucia, Pipito. Agbalin ko maaleksyon kada kayo nga agasawa tinapasama. Kapitana. Kapitana. Imbes nga agrikyar ken agpinasugnod kayo. Unaan nyo payakitaan ti pagsayatan ti anak yaw. Di kay kumaagbalin ang managing bubukod. Nang runaken ka, Lucia. Gapo iti luksaw mo, uray anak mo, mabaybay ampayan. Tapno laeng papasam day ta asawam.
Ay, saanan ang maulit, Kapitana? Wen, Kapitana. Saanin na maulit? Ay katrumbang laeng Tano maulit tinapasamak iti anak yaw. DSW di metan ti mga alaken kuana. Ha? Kapitana, Takayat asawen dayta. Nga awan ti kapasidad yaw nga agbalin adadakkel ti anak yaw. Nasaya at ipakita yo di ta anak yaw. Tapno dayta ti maimula iti panunot na iti panagdakkel na. Ket agbalin mo't anasaya at nga umili ken pagwadan kadag iti sumarsarunupay a henerasyon. Ket si kamat, turkwataw. Kapitana. Amok latan ket nga adda basol mo. Iso akas kala natuktokan dita abisukol. Kwa. Anya nga iti nagimulam iti panagbalin mo Rupat Kuarta. Kwa, di mo mutin ibalikas, Kapitana? Amom, ti Kuarta, no ginastos mo, awanan. No ibadek mo mati prinsipyo ken dayaw mo tapno laeng makaliksab ka iti rew apirak. Awan serbina. Awan tinasaya at pagbanagam. Nang runa no naisagmakmeten ti padam at tao gapuken ka. Wenno saan si ka mismo tinaisagmak. Kapitana? Kita managdakdakes gayam dayja agambol. Ta supplier iti armas kadag iti pada na managdakdakas. Now you know, Turquoise. Magtalna ka man, biangot? agtalna ka nga men, Pipates. Ay di ka man ngamin makibiyang dito'y si Kapipitaw. Ay, sorry, Kapitana. Amom, Torquataw. May mayaten ti awan makukwarta na. Basta na simbang ti pakinakam mo iti inaldaw. Ken saan mo arakepen ti may sa abanag, no di mo met kabaulan arakepen. Ha? Ano awan ti ikot, Chem? Ano sama ti magmagna? Kawasaka ako nada. Saan kahit nga agtarigagay kakit din iti banag adi mo met kabaulan apaadaan. Taday ti mangiduron ken ka nga agaramid iti kinadakas. Wan mat ngamin, Turquoise. Di nakap-apalan, talaga napintas ti kutse. Pipates, makibibiyang kamanan. Ki-SP ka, Pipito. Agpasumot ngamin na naapal ka. Agsasao agpailaang mangrugi kayo manan. Kaya't yun sakit day nga alaak jay tabas ken bunang. Tama ka mo kayon nga agsangaw ket buyaan da kayaw. Kapitana. Ibagmagaklaang mo ti agpalsaw. Limpyo kayo laang iti 5 minutos ang nagsangaw. Ngam somrolata ti kinaaso ken pusayaw. Ay, JR, tumalikod ka man pa'y balang. Ouch! Pinagtibog mo mo ita, Kapitana. Ditan gagayem tinaggibusan ti makalawas sa pakasaritaan anapauluan. Rupat Kuarta! Dito'y programa tayo. Kapitana Orang! Nagparangan dagiti dramatista tayo akas kada. Eddie Bona iti papel a Torquato. Perry Claro iti papel a Gambol. Emily Kalika iti papel a Lucia. Jovi Dupais iti papel a Kapitana Orang. Zayan Franz iti papel a Pipito Jr. Iti pannakitinulong ni Wally Dupes. Kento'y pagayamyo Ferdinand Feria iti papel a Pipito. Sound effects ken musika JR. Manipod iti pluma ni Jovi Dupais ken iti direksyon ni Perry Claro. Isagsagot kada kayo ti Lady Elle Productions ken Lady Elle Channel. Agiyaman kami iti ingkay panang tarabay.